Et donc ça me fait penser à des expressions, et il y a un livre qui vient de sortir, donc, qui s'appelle très précisément « 100 savoureuses expressions anglaises » et en français, ce n'est pas mal non plus, c'était ça qui m'intéressait, c'est de partir justement de ces expressions anglaises qui n'ont pas de traduction littérale en français, et tous, on a entendu nos professeurs nous dire, les Anglais, quand il pleut énormément, disent « il pleut des chats et des chiens ». It rains cats and dogs. Alors, parfois on a envie de dire, mais pourquoi? Et effectivement, les Anglais sont en difficulté aussi, comme nous, pour expliquer quelques expressions. Et en vérité, il y a plusieurs interprétations, comme souvent. Alors, il pleut des chats et des chiens, peut-être que d'abord, l'idée des chiens dans les contrées nordiques, autrefois, était synonyme de vent, les chats de pluie. Bon, on n'est pas très sûr que ce soit une belle explication. Il y en a une autre, qui est que ce serait peut-être, quand il pleut fort, eh bien, les rues du Moyen-Âge eh bien, sont en inondation, et que les chats et les chiens qui sont morts, ça et là, dans ce Moyen-Âge qui n'était pas très hygiénique, eh bien, flottent, et voilà, il pleut donc des chats et des chiens. On a aussi dit que les chats et les chiens, quand il pleuvait, se mettaient tout en haut, et que s'il pleuvait énormément, le toit fuyait, et on voyait descendre les chats et les chiens. Alors il y en a une autre que je trouve quand même plus jolie, parce qu'elle nous rappelle que quand même le français n'est pas loin. Il y avait en français, en ancien français, un mot qui était les catadupes. Alors là, vous voyez, je prends le dictionnaire de Furetière, 1690, et je cherche catadupe, je le trouve, C-A-T-A-D-O-U-P-E, parfois il n'y a pas le O, et il y a marqué, vous voyez, cataracte. Et alors, on me précise à ce moment-là que les cataractes se nomment autrement catadupes dans la basse latinité. Donc les catadupes, eh bien, Rabelais en parle, et c'est assez plaisant, comme un déluge, et catadupe, cat and dogs, vous voyez la déformation qui aurait pu être faite du français. On va retenir cette interprétation parce qu'elle nous flatte. Alors en français, évidemment, il pleut à verse, il pleut des cordes, il pleut à seau, mais il y a quelque chose que j'ose pas dire, enfin je vais le dire quand même, il pleut comme vache qui, et vous voyez la suite. Et effectivement, les vaches ont toujours été prises comme un phénomène, puisqu'elles peuvent se répandre comme ça sur l'herbe 19 fois par jour, et 19 fois 20 litres. C'est donc quelque chose qui a marqué les imaginations, et on comprend l'expression française un peu familière, il pleut comme vache qui, j'ai envie de dire qui drache, parce que dans le Nord, on parle de la drache, il y a même la drache nationale, puisque de manière récurrente, il pleut au moment de la fête nationale de la Belgique. En tout cas, vous le voyez, en partant de l'anglais, on se retrouve en français, et on voit bien qu'on est quand même très très riche, qu'il y a à saut des expressions pour évoquer cette pluie.